Thuphon bung 21 chang 1 na pat chang 2 chan. Athupi chun van thah le lei thah. Chang 1, chujouvin van thah le leiset thah kamui, ijeh inem itile, van masa le lei masa chu kitolmang ahitan, twikhanglen jong aum tapoi. Chuin aja dingpa henga dia kigosa dem, chinei ding nu banga kijem, Pathen kom vana hung kitolha khopi theng, Jerusalem thah chu kamui. Laltouna a kona oging tah a thu kisei khat kajan. Ven, Pathen chenna in chu mihemte lah ahitai. Pathen in amaho achenpi a, amaho amite hidiu. Pathen in amaho achenpi a, a Pathen u hiding ahi. Amit uva kona amitlhi jouseu athihhulpeh ding, thina umtalou ding, lunghemna le kana, thohgimna jong umtalou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai, ati. Athutheng simdoh nau Pathen in ta. Jingkah pha. Jingkah pha, hoitah a eimusah Pathen thangvahna pe kit hitin. Nute ho chunga kipa thu tongtah in sei hitin, la chu mi mong mong in, houbung la ham la thah pou ham le, hita private na kisei ham kahe poi. Ha? La bu neo ham. La bu neo le chom sa thei lou ham. Na. La ngei tah hin, kisa le, houbung min kisa hen nang le la am la thei se hin na. La ngei dan dan chu, la cheng la hoi dan dan chu. Thanom min, an sah pet na chun i lungthim a kilam le lungjat um jeng hin a ngei dan dan chu. Pi le kipa min. Jan lha, jan a pung 1 vel a chun jon tha ka poh na hi le. Mi hi thip chet jeng hin chun. Ka lunga hung kilang chu. I imut lang kah uva chun jingkah hung tho teng le ama chu atho tapoi kiti hung um jeng dan ti chu hung kilang e chu jan a ti chu. Ajeh chu jan hi thusoh khat kajah chu, lhanglanga jangnoi a mi khat aum poi ti kijah in. Amaho dinga chu Christmas, kipana Christmas chu insung mite, adia unau sopite dinga chu lunghemna asodoh dingin aumin, ngaito le bohna aumin. Ahinla eiho, tun kah phat in mi 250 val houbung member ho. Nikhat nini kimanchah sung uva hin. Gollhang chapang ho jong ball akichen uvin, volleyball beng thei thei beng in, ahilou le, ipi ham, thil dang dang kimanchah ho uva, iche le gari toh le ho uva, hiche Christmas sunga jong hi accident to a, ipi ham hiche ikin ho suboi leu thei a, boina ito thei ho uva kona jong Pathen in eihoidam uva, tuni jingkah phat Pathen houkhomna achaina, Christmas a dinga tun kah achaina ahitan, tabang chan gei eipui lhung a Pathen aume ti hi mudoh thei um jin Pathen thangvahna pe kit hitin. 24 jana in sei u, 25 jingkah, tun kah 26 jingkah in sei ho hi, hung kigui joh peh a, eiho Christian te itahsan, ahilou le Pathen thilgon, setna hung ma patna Pathen in agon chu, Pathen Jesu Christa lhatdam dinga ahin sol a. Chukal vala chu, jan hi jingkah jong kasei ding tun kah le hin, alunglhaina mi ho, ahilou Pathen chate ho chu, hoiya akoi ding ham, hoiya um diu ham, amaho dinga gontuhsa mun chu tun kah hi sei diu hin. Ajo in, Bible hin sim un, Bible hoitah hin seipeh tauvin. Ahin sim ho chu ingai uva le, hiche seh seh chu sim a ngah ajing thei ahitai ve. Ajeh chu alunglhaina mi ho chu, ajo teng le khonung teng le Pathen in amitlhiu athehpeh ding, kana hageona um talou ding, kipana chamkim ding, ti chu ahung kisimdoh chu. Hichang chu ngah ajing thei ahitai ve. Hijongle, tun kah hin, phat chomcha, hiche thu ho chu avel in vekit hitin. Chukal val in, Tun kah hi themkhat gasei diu kadeisah chu le, khonung thu themkhat hung lut diu. Khonung thu na. Hichun Bible sim chu nang sim tin, taona hin mang tin chule, soma khat hi maicham la hin, Pu Lalminchom hin thenso pai pai taona nei. Lungsetna le ngailutna a ding, hingjing vana um ka Pa Pathen. Na phatna loupi tah nangma neichan uva, tuni jingkah phat chana jong, nangma angsunga hin bel theina ding le, nangma tao thei jeh a, na vahchoina te ho hin sa he Pa, nangma in na thu te ho hin seidoh thei ding le hin ngai thei dinga, na chate ho, alengna pat neo chan gei nangma, tahsa damna nangma neipeh kit lou vin he Pa, haina hu jong nangma neijohpeh na jeh in nangma ka thangvah uvin ahi. Phat chomcha, na thu a kimanchah diu, nangma lhagao hung lamkai in lang. Seithem theina tha nangma neipeuvin lang. Hetkhen them theina tha nangma neipeuvin lang. Lungthim chihna nangma neipeuvin, tin ka taovin ahi. Chule tun kah phatna maicham hung kitoh hi, hop soma khat hung kitoh ho jouse jong, Pa Pathen in ahung konna, ahin toh ho, insung mite phattheiboh in lang. Akhut akeu nangman phattheiboh in. Hisanga hoijo le phajo a nangma kin na he Pa, nanga dinga, to dinga lom, to doh jing thei ding phattheiboh in tao kit in ahi. Hiche maicham sung hin nangma na manchah a, nangma lenggam natohna apan teitei dingin nangma henga kahin lhan in ahi. Ka phat ho kachai kakahsah uva, Pa Pathen Lhagao Theng in kum ta, thangvah tha chang chun Pu Pakai Jesu Christa mina kahung tao ahi. Amen. Sei bang uva chun, hiche Jerusalem thah, van Jerusalem thah, atahsan ho umna ding, eihon, dan hilouva, khatpa Pathen gam thu ahi. Hiche seh seh chu kisei le, hetthei lou diu jeh chun a process hi themkhat, chan kei a details a vang kisei jou pon tin. A details a vang chun themkhat a sei ta, ken jong he jong he jou jai pon. Ka het kham kham, ahilou le sei ding a lou, ti general in sei in tin. Chuna ding a chun tu khang hi, het ma bang uva chun, lungsetna khang ahi in, ahilou le houbung khang i tiuvin. Jan hi jingkah in ka sei tan, Pathen in free will na, se le pha kilhen theina eipeh khang ahi tu khang. Hijeh chun hiche khang hi phat khat a vang chun hung kichai ding ahi. Houbung khang, lungsetna khang, nangma se le pha na kilhen theina khang hi hung kichai ding. Hiche chu iti le kichai ding ham tile jan hi ga sei dan uva chu i thi jou ding tiu. Ahinge, i thi jou kal val uva chu leiset mihem hinkho chu se le pha kilhen theina chance aum tapoi. Chu kal val a chun, hiche khang hung kichai ding chu, number one a hung hung ding chu ipi ham iti a le, eihon, eipao a, lahtou iti diu ham. English a chun rapture ati in. Hiche chungchang neokhat sei hitin. Rapture kiti hi Latin a pat a kiladoh ahin, rapturo ati in. Hiche eiho pao a isei a le lahtou, ahilou le chopdoh ti dan na. Chopdoh, lahtou, choptou, chopdoh tiu tin. Hiche hi ibola lahtou chopdoh kiti ham iti a le. Hiche rapture teng le hin, Bible a hi First Thessalonians bung 4 chang 15, 17 a chu kimu ding. Pathen, ahilou Pakai Jesu Christa hi, amatah hi vantil te toh hunga, van laijol a hi, eiho atahsan ho toh hin kimuto ding. Eiho hi Bible khat in sei chu mitphet kah louva, eiho tahsa bou hi van bouva kikhel thei ti chu na. Tahsa bou hi van bouva kikhel a, hitia hi van chung lama mitphet kah louva hi hetman lou tina chu mitphet kah lou ti hi. Hetman louva, vanlai a lengtou ding, van a hi Pakai toh avantil te kimuto ding ahi. Gasei khenbe leu hen, rapture iti pau hi, Pakai Jesu hi leiset chunga hung lelha lou ding. Leiset chung hi akenga hung chop lou ding. Vanlai jol chan hung phah ding ahi, ti hi ana heu ding. Hiche rapture a kona lahtoh ho, atahsan ho, Pentecost ni a patna atahsan ho kilato ding. Atahsan lou ho vang kidalha ding ahi. Hiche tahsan ho kilato ho hi abana hi ipi um ding ham itile, English a chun Bema Judgment atin. Ahile hiche Bema Judgment ati pa hi achomlam ma kahin sei. Hiche Bema Judgment ati pa hi eiho pao a ile ding ahile, judgment iti vang ahile hi, ipi ham, tohphat man hopna ahi. Bema ti hi tohphat man hopna ahin, Second Corinth bung 5 chang 10 ma chu imu diu ahin. Khatvei gasim tau te chu. Second Corinth bung 5 chang 10 na chun, ijeh inem itile, mitin in tahsan a thilbol pha le se tohman akisan chehna diuva, ibonchauva Christa thutanna masanga ikilah cheh diu ahi nalaiye. Hichea Christa thutanna masanga ikilah cheh diu ti pa hi, jou teng le ihet khel thei u ahin, hiche Christa thutanna ti pa hi, kum sang lenggam jouva Pathen laltouna anga White Throne ti pau hiche masanga thutanna khu ahipoi. Tua isei pen, tua isimdoh pen chu ahile, rapture jou van chunga atahsan ho toh Pakai le vantil ho kilahto, kimuto jouva hiche Bema thutanna, ahilou tohphatna, hopna um ding. Hiche a hi atahsan ho cheto ding hijeh a chu, tohphat man hopna um ding ahin, tohphat man hi chi nga a kihom in, himo simlhah leng. Khatna chu hinna lallukhuh. Hinna lallukhuh. Jacob bung 1 chang 20 a kimu. Hiche ipi ham ti chu seida taute. Khat ban hiche a kahin simlhah tho ding. Number 2 na chun kemtheilou lallukhuh ahin. Thumna chun themchanna lallukhuh kitin, lina chun loupina lallukhuh kitin, chule ngana chun kichoi-atna lallukhuh ti diu ham, crown of exaltation. Chule Bible chang um soh kei jin, ahinla, hin sei jong le kan behseh ponte. Theological student ho lah a chun la kisei le pachom te. Eiho lah chun hin sei le tang tin Bible chang um soh kei le. Hiche Bema thutanna iti pau, hi tohphat man hopna a hi, atahsan ho jouse kiladoh ho chu, ama atoh dungjui cheh a chu, tohman kihom ding, kipe ding, award kihom ding. Ti hi, ani channa ana heu te. Athum channa chu, hiche kichai jou teng le hin, kum 7, kum 7 thoh hahsa khang, English a chun tribulation period ati. Hiche kum 7 hi, kum 3 le keh keh in akihom in. Kum 3 le keh masa hi ipi um ding ham tile, Antichrist atiu. Antichrist atiu hi themkhat hilchen kit leu hen. Jan hi jingkah, ahilouleh 24 jan a isei u, Lucifer sunlai ahsi iti pau chu hilou ding ahi. Hiche Antichrist iti pau hi mihem lah a kona hung kisetdoh ding. Pathen dou. Jesu Christa chu Pathen chapa ahi tia dou hung kisetdoh ding. Ama chun thanei tah a hung kisetdoh a, ama chun hiche tribulation period, hiche kum 7 thoh hahsa sunga hi vai amoh ding ti hi seidoh nom in. Hinla 24 jan a isei Lucifer iti pau vang chu le mihem ahipon, ama chu themkhat a sei ding a, vantil ho, vantil ho lah a vantil chungnung chu ama chu akikheh chu na. Vantil chungnung hijeh a hinla, van a pat a hung kinolha vantil ho lah a khat ahi ti chu heu te. Akikhehna pa chu kaga sei ahin. Hiche Antichrist iti pau hin, ama hin hiche kum 3, kum 7 sunga phat hi aman anei ding. Hiche kum 3 le keh sunga hin, vai in hom in amasapen a bol chu ipi ahin bol ham itile, vannoi leiset a mitin mitang, ipi jat hin, ipi pao tho jong, mi ho jouse hi, Amaho koma hi channa thu ahin sei a. Channa ahin sap thonga, akido ho, gal um ho jong chu channa ahin sem a. Mi jouse hin ama hi ahin tahsan a ahin jui a, channa hung. Chamna hung phat ma chu ama hin ipi sei jam tile, keima hi chamna leng chapa nati pa chu kahi, tia ahin sei kit chu. Ijeh inem itile, aman asei jong khu sei theina chang ahi. Ajeh chu Jesu Christa chamna leng chapa nati uvin, ama hung a chu ipi hei la ipi chamna um am. Koi chamna mala la a, apen jing a jong chun Herod in chapang sang ijat khat that nei. Na. Abana chu AD 70 vel a chun Jerusalem temple kibulu na kisuchim in mi tamtah kithat in. Ahilou First World War, Second World War a um in Israel te millions lang akithat in. Ahilou le hiti hin gal tamtah um in. Hiti ho jouse a um in. Hilai sunga Jesu Christa vaihom sunga chu hoilai a chu chamna um a, Jesu Christa chamna lengpa nati ham, keima hi chamna lengpa kahi bouve, ahin ti a. Hita chu thunei tah, hunei tah ahi, thanei tah ahi vai ahin hop ding ahi. Miho in anu ahin jui diu. Hiche hi ipi hung soh dem, ipi um nalai dem iti ahile. One nation, one currency iti pa ho ahin bol doh ding. Mi jouse hi pao chom chom hen lang, jat chom chom hijongle, khat banga ahin bol doh a, hung kiloikhom soh kei diu. Chukalval a chu tuhin country, country jouse in sum akinei jin, India te chun rupees akiti in, American te chun dollar akiti in, Korea te chun won ti, na jat jat akinei jin, China te chun yuan ti, ti chun jat jat sum akinei jin. Ahinla ama hin vai ahin hopna, thanei tah in vai ahin hop phat na hin ama hin currency ti sum jong hi khat ahin sem doh a, hiche chu mi jousen chu ahin man ding ti hi isei doh nom kit uvin ahi. Ahinla kum thum le keh ahung kichai lam hin ipi ahin bol ham iti ahile, Jerusalem temple a hi vohcha a kilhaina ahin bol pan ta chu ama. Sabbath jong ahin nit talou, Jerusalem temple a vohcha a kilhaina ahin bol phat na hi, chuche hi ipi hung ti tam ti ahile, Israel te, adeh tah Israel te in ahin mah doh chu. Iti chamna leng chapa hija, iti dan a, eiho mun theng Jerusalem mun a chu vohcha a chu kilhaina bol jeng ham ati uva. Hiche chu hilou vang ama hi chamna lengpa chu hi ponte, ti hi ahin ti kit uva, chuche chu avel a hi kidouna hung kit na, hung kisat uva. Hia kisatna a hi Israel ten ahin pat uva hung kisat ding. Chuteng le hin isei sei jing u, ijah jah jing u, 666 iti pau jong hi hung peng doh ding. Hiche a kidouna sunga another three and half kum sunga hi, kidouna sunga hi 666 hi hung peng doh ding. Ipi ti hung peng doh ding ham iti ahile, hiche kidouna sunga hi, hiche Antichrist iti pau le anungjui ho hin currency jong kasei banga chu ahin bol doh tau. Chukalval a chu miho koma hi, ama nungjui sese chu akhut ham, adehpang ham, hila tahsa chunga hi number ahin kitao uva, amaho kihetna dinga ahin bol ding. Hiche neiho tailou chun achoh theilou ding, joh jong joh theilou ding, ati in hi Bible chun. Hiti chun ahung che in, chukalval a chun Revelation bung 7 na khu ivet na ahile, Mahol kinam, mahol kinam phung akiti in, Israel te lah hin, aphung khai, phung khai hin, phung 12 sunga hin, mahol kinam phung akilheng doh in. Hiche 144,000 mahol kinam phung miho hi, amaho hi hung kigoi a, amaho hin Pathen lenggam kipana thupha ahilouleh Pathen lenggam thu ahin sei kit diu ahi, ti hi akisei in ahi. Hichan chun hiche tribulation period pa chu ga ngah utin, chomlam a kahin sei ding hijeh chun, abana chun cheu tin, Jesu Christa avel a hung kit pa chu lut pai utin. Hiche Kum 7 sung akichai teng le hin, Jesu Christa hi amatah vanglai jol a hung kum intin. Hiche teng le chun rapture a che ho sese toh hung kum tha intin. Amaho tah hung second coming tiu. Kum 1000 lenggam a hung kum teng le hin ipi soh dam tia le, ama hung kum kum teng le hin, hiche Antichrist iti pau le nungjui sese hi ama ajo a, ahet tum tin. Antichrist iti pau hi among bei kokhuh a hi ahet tum a. Anungjui ho jong hita chu ahet tum a, aman kum 1000 lenggam vai apoh ding ahi, ti hi isei doh nom u ahi. Matthew bung 24 chang 30 na chun kimu in. Chukal val chun, hiche second coming, Jesu Christa avel a hung teng le hin, thodohna nina um ding ahi. Hiche teng le hin koi koi thodoh ding ham iti uva le, Thohhah sakhang a martyr chang ho. Thohhah sakhang a martyr chang ho, thu kasei poi. Thohhah sakhang a chu martyr mihem, Jesu tahsan jal a, ahilou le, thohhah sakhang a kidalha ho, rapture a kidalha ho jong chun thohhah sakhang a hi Jesu Christa tahsan uva, ahilou le Pathen thu anit jeh uva chu Israel te chu twikhon khat ana peh jeh uva chu, twikhon khat peh man chu hilou va, tahsan anei jeh uva chu, amaho chu sohcha diu, ahilou le martyr jong um diu, amaho jouse hi hung thoudoh diu ahi, ti hi seidoh nom uvin. Chukal val a chu Old Testament, Adam a pat na mi pengthah jouse hung thoudoh diu ahi kiti ahi. Hiche chu hoilai kimu ham tile, Daniel bung 12 chang 1 na pat chang 3 chan chu kimu ahi. Hiche Jesu Christa avel a hung teng le chun thoudohna anina um ding ahin, thohhah sakhang a martyr ho thoudoh diu, chule Adam a pat na mi pengthah ho hung thoudoh diu. Rapture a chu koi ho hung thoudoh vang, kahin vet le hen, Adam a pat na tahsan ho thoudoh lou pi chu. Rapture a thoudoh ho chu koi ham tile, Pentecost ni a pat na houbung khang sunga tahsan ho thoudoh. Na, hiche gasei khen hi tin hethem diu va chu. Hiche second coming iti pau hi nikho loupi hiding ahi. Second coming hung lhun teng le kum 1000 lenggam kipan ding ahitai. Lucifer, hiche chu hin tin. Hiche Lucifer le atohkhompi ho, aloi ho kihentup teng le chun, hiche kum 1000 lenggam a Jesu Christa vai ahom teng le chun, setna kiti hi mihem lungthim a peng lou ding, chamna um ding. Iti sei ding ham, thilse ga bol ding, mi thil ga guh ding, ti ho hi i lungthim a um lou hel ding tai. Ahilou le, ju ga don nomna lungthim jong chu um lou ding tai. Na, ajeh chu hiche phat sunga hi, mi lhemlha, Antichrist le anungjui ho jouse hi kihentup u tai. Hia chu hiche kum 1000 lenggam a hi, Pathen eiho lah a um phat na chu, Pakai Jesu eiho lah a um phat na chu, chamkimna um ding ahi. Tekahna chun, hon lei kibol jong chu, Pathen eiho koma, Jesu Christa eiho koma aum phat na chu, hitia chu khutia, aphatna phat jing ding na. Bible hilai tah a chun, kaga hai jin akiseina chun, chapang ho le gulsoh ho le kicheng khom ding ti chun na. Hiche khang chu hung lhung ding, hiche kum 1000 lenggam a. Hiche chu mi jouse hi, phatlouna, gitlouna, engse, thil phalou bolna thei lungthim kiti chu kilamang. Kilamang tina chu alhem ding tah chu. Alhem ding ho akihentup tah chu mi jouse chu pha ding ahi. Adang tamtah sei ding ahi, chong chu hiche chu hisah utin. Hiche kum 1000 lenggam akichai teng le chun ipi um ding ham. Tua kum 1000 lenggam kati pa hi, tonsotna van khopi iti, ahilou van thah le lei thah pa chu hinai. Kum 1000 lenggam hi Pathen in leiset a vaihom thu chu sei ahi. Chujou teng le, White Throne Judgment iti pa hi um ding ahi, kum 1000 lenggam kichai teng le. Hiche White Throne Judgment ahilou le, laltouna kang chunga thutanna. Hiche phat le ipi thilsoh ding ham iti le, Adam a pat na chonse athi ho chu abonchauva hung thoudoh diu, Pakai anga thutanna maijam ding cheh diu ahi, ati na. Adam a patna chonse ho sese chu hung thoudoh diu ahi. Rapture a kidalha ho jong hung thoudoh diu. Adam khanga, Old Testament khanga athi ho, atahsan lou ho jong hung thoudoh diu ahi. Hiche laltouna kang chunga thutanna um teng le hin, hiteng le hin, Pakai Pathen in hinna lekhabu hin hong intin, thutanna hung um ding tai. Mi ama ama chonna dungjui cheh a chu thu ahin tanna. Hilanga sol ding loi, lama sol ding loi hung um ding tai. Matthew bung 25 lang chu i vetna ahile, keltah le kelngoi alhekhen dan jong chu i mu uvin. Hibanga chu, vei langa sol loi, jet langa sol loi hung um ding. Pakai Jesu tahsan lou, ahilou hinna thu mu lou, hinna thu na tahsan lou ho, Adam khanga patna Pathen na helou ho, na tahsan lou ho, Noah khang laila nopsahna hinkho na mang ho, ahilouleh, tua thusim in simnauva, hitia Pathen helouva, Pathen tahsan louva hinkho nopna mang ho sese chu, tua thu hung kitan ding, amaho hi tonsot taona hung kisol diu tai. Chuteng le chun, ipi hung soh ding ham, iti ahile, van thah le lei thah. Hung kidol lhan tin, van thah le lei thah hi hung um intin, hiche alui chengse hi hung kitol mang ding ahi. Jeh a kaga seina chun, neokhat kaga sei hai chu, atahsan ho hi, eihon Lazarus thusim ho hi imu na, mihaopa le Lazarus thusim jong khun Paradise itiu, eiho paova chu thikhol khol itiu a khun aum uvin. Hiche thusim khu ivetna ahile, mihaopa jong khu thohgentheina athoh pan ta chu. Hijeh a khu thohgentheina athoh pan jeh a khu twi aduchat tenten ahi. Ahinla hiche aumna khu eiho paova thikhol khol hi nalai. Tonsot damu hi nailou. Tonsotna thina chu hi nailou. Lazarus le mihaopa thusim a kimu khu. Chule Lazarus umna jong khu ivetna ahile, tonsotna vangam, van Jerusalem thah iti pau chu hi nailou. Thikhol khol hi nalai ahi, ti chu iseidoh nom in. Houbung khanga ana tahsan ho hihen lang, kitepna luija ana tahsan ho hihen lang, thohhahsa khanga ana tahsan ho hihen lang, kum sang lenggam a ana tahsan ho hile, amaho hi thi u jongle thikhol khol, Paradise iti, Luke bung 16 chang 19, mihaopa le Lazarus la chu ana um diu ahin, kum sang lenggam kichai tengle, van thah le lei thah kisem intin, van thah le lei thah kisem chai tengle leiset na hung kidol lhan tin, chutengle mi jouse Jesu mel hin mu untin, chamkimna um a, chamkimna hung um a, mi jouse hi chamkimna hung um in, van thah lei thah hung kidol tengle. Revelation bung 20, aja, Bible sim in ahin simna chu, achaina lang kahung lut ding tai. Imitlhi ho Pathen in eithehhulpeh diu. Hiche tengle chun thohgimna um talou diu. Nakong chatmo ho jong, ahiloule akengbai a hung peng, ahilou amit neilou a hung peng ho jong chu, hiche ho chu um talou diu. Hiche jouse chu hung kilamang ding. Mi jouse hi chamkimna hung um ding ahi, ti hi iseidoh nom uvin. Chukal val a chun, YouTube ma, mi khat, mi ni kihouna kana ngaikhahna chun, hitin asei ham, amani seina chun. Hiche phat tengle hin, for example a chu, jicha khat vangam lut, khat damun a lut ho chu, kiheto talou ding. Vangam a lut pan jong, vangam a lut penpen in jong, damun a che penpen chu, alunga jong geldohna hetna neilou ding. Ajeh chu lunghelna, puldouna chu um talou te. Ahinla, ani ni hon a chu vangam a alutna hile chun. Ani ni hon a vangam a alutna hile chun, vang chun kihettouna um ding ahi. Ama chu kajinu ahi, ama chu kajipa ahi, ti kihettouna um ding ahi, ti hi kana ja kha in, kana ngai kha in. Ichan a chu dih ham, dihlou ham vang chu kahe pon ahinla. Ichan chu kana ja, kaga seidoh ahin tin. Hijeh chun chu ivetna le, vangam teng le chun, aja sei bang uva chu chamkimna um ding ahi. Tua ithohgimna ho jouse hi, thohgimna um talou te, chamkim ding. Puldou lungjinna, ji puldou, ahilou cha puldou kiti um talou ding. Ajeh chu Jesu Christa in asem van Jerusalem thah chu, hiche muna chu eiho chu tonsot na ama vahchoina isah diu ahi, ti chu Bible in eiseipeh uvin. Revelation bung 20 chang 4 na chu vel in sim kit in tin, Pakaiyin amit uva kona mitlhi jouseu athih hulpeh ding, thina um talou ding, lunghem kana, ahilou thohgimna jong um talou hel ding ahi. Ajeh chu thil masa chengse kitolmang soh ahitai. Setna jouse, puldouna jouse, gimna jouse kitolmang a, athah hung phatna chu hiche jouse chu kigeldoh talou ding. Lungmit a jong kilang talou ding tina ahi na. Hijeh chun, achaina in Bible chang khat sim intin ngang tin. Revelation bung 22 chang 12 na chun, hinna thingga neh thei le khopi kelkot dunga lut le theina dinga avon u kisop thei ho chu anunnom e. Hijeh chun, hiche Bible chang hin achaina sim utin, eihon jong tun kah in, jan hi kah isei toh kilhon a chun, alunglhaina miho dinga gotsa van Jerusalem thah thu isei in, chukal vala chu dangdang jong ihet thei in iga sei in. Ahile, eiho jong hiche phat, hiche khang chu ima uva hung lhung ding. Rapture jouva pat a hita chu pat na, pat le process hung che ding. Hichun, ikigotna diuva Bible chang chu ipi ham tile, Revelation bung 22 chang 20 na. Hiche hinna thingga neh theina tina chu Pakai angsunga loupi tah a um theina, Pakai angsunga lungmong tah a, kipah tah a, chamkim tah a um theina, ahilouleh hiche van Jerusalem thah khopi lut theina, kelkot lut theina dinga avon kisop thei ho chu anunnom e. Hijeh chun tun kah in, hiche muna lutna thei dinga chun eihon tuni a hi, ivon u kisop thei angai je. Ivon u chu ipi tina ham iti a le, hiche leiset nopsahna, chonsetna ho jouse hi idalhah uva Pathen ibel diu, Pathen lunglhaina ihi diu chu iseidoh nom u ahi. Chubanin, khat hin koi veng tin. Mihem ho hi ithi teng leu, ikum, ipen uva patna ithi kah lah uva khun, ipi kisun ji am, dash kiti khat chomcha khat kijih in na. Hilou ham, mi thi teng le cross a khun ti hu jih jiu chu. Apen kum kijih in tin, teng le dash kikoi in tin, athi kum kikoi jin. Hiche dash kah lah seh seh khu, eiho hinkho chu ivet na le, ikithupisah kei u, ikiletsah kei u, ikihoisah kei u, ikiboltheisah kei vang uva chu, hiche dash kah seh seh khu ihinkho. Ahinla, Pathen in eiho dinga asem tonsot gam, van gam, van Jerusalem thah chu, Bible in among bei ti chu. Na, among bei. Among bei chu asei ji bei ta chu. Mi khat in hiche among bei chu tekahna iti pe am ti a le, hiti sei chu. Hiche building te, hiche houin te hi songpi um a. Hiche songpi chu kicha khat in achuh ding. Achuh a, hiche songpi chu achuh a, achuh keh ding ateng le hiche songpi sese chu alhoh ding mun chom a akoi ding ahi. Hitobang chu ahi ti chu. Among bei ahilou tonsot gam ti hi. Ngaito a le kicha khat hiche building ti hiche in ti songpi khat achuh chai kei a, alhoh lhoh ding, achuh keh a, neo neo a alhoh lhoh ding tah hi. Akichai gei um ding chu ga hisap leu chun, Atepi pe ta chu na. Seijing lou ta chu a. Ahithei lou thil ti ve, ti leu thei hita. Hichun, ajeh a kan sei chu, eiho hinkho chomcha, hiche ipen uva pat ithi kikah lah, dash kikah lah bou hinkho chomcha nei chu a. Hiche hinkho chomcha hi sunga hi hinkho nom, nopsahna hinkho man diu ham? Ahilouleh among bei, tonsot gam, Pathen koma nopsahna hinkho kilhen diu ham, ahilou tonsotna damun kilhen diu ham? Chikah lah hi eiho khut a um. Hiche chu free will, se le pha kilhen theina tu phat hi inei uve, ti chu isei doh nom ahi. Hijeh chun, maths ihe uvin, plus minus jong ihe uvin, minus, hiche chu gop le ti asuh in, ti ho chu ihe u chu, ahai ki um lou chu. Ahinla, lekha them tah tah um uvin, ahinla, hiche chu kasei pen, hiche dash chomcha le tonsotna, ahilou le among bei hinkho a Pathen koma chen ding, ikilhen khel uva le. Thingpen a sei dinga chu maths them ho chu maths them lou ti thei chu na. Lou ham? Ajeh chu hiche hinkho chomcha khat sunga nopsahna hinkho iman uva tonsot gam ichan diu chu maths them lou pen kithei chu la. Lou. Hijeh chun hiche ho jouse hi gel pumin tuchung Christmas a isei chu Pathen thilgon in sei uvin, eiho lhatdam dinga a plan in sei uvin, chukalval in a plan chu ahung lolhing tan, hiche kalval a Pathen dei chu alunglhaina miho ahin hol in, alunglhaina mite ding eikou uvin, chukalval a chun tun kasei chu alunglhaina miho umna ding, alunglhaina miho dinga gotsa tonsot gam thu isei. Hijeh chun tamtah in sei rapture thu in phapoh uvin, hijeh chu ga phah da thei hi, hinla process chu iga het thei diuva kan sei tin. Ngai behseh lou, ahivanga chu direct a chun hiche tonsot gam seh seh chu sei leu hen. Bible Pathen thu chu kihekhel thei ding ham tia neocha cha kan lah a, tribulation period hi in, rapture thu hi in, chulou second coming Jesu Christa avel a hung kit thu a chu, hitia chu kan lah khom khom a kan sei in tin, isei nauva chu seikhel Pathen thu hi agil in eiho chihna thil a seidoh thei ahipoi. Hijeh chun, chule tahsan dan jong hi kibang lou hin. Midang khat tahsan le ei tahsan jong kibang lou maithei. A Pathen thu cheh cheh hi vanga chu. Hijeh chun iseina ho vang Pathen deilou, Pathen ngaima thei, ahilou dihlou isei kha thei in eingaidam uvin tin, isei kha ho vang Pathen lunglhaina eiho dinga pha, Pathen inai be theinau, Pathen imudoh theinau, Pathen lungdei ihet be cheh nau dinga iseidoh chang khat chang ni le Pathen eimalsompeh uvin tin. Tun kah chan geiya damna eipe Pathen ithangvah uvin chule nu le pa te ho, nu nao sopite ho, dap lheh hen nang hijongle. Thusei pa kei them hin tin, thusei dan them hijongle, lunglut tah a, 24 jan a pat na, houin a, kipah tah a, Pathen thu ngai a, hung jih nau chung chun kipah thu kasei jin, Pathen ithangvah uve, kakipah e. Kipa umin, Pathen thu ngai tah a isei peh uva, pa chunga kipa thu kasei uvin, mipi ho phatea ngai ho jouse dinga jong, malampi a, imacha jou tahsan umin, tuin committee ho a kona sun teng le kimanchah ding, ipi um sei nom uva amaho phat ga peng tin.